kayak Baby Boss produk tah di charter Lembang. Ya, Ashraf CB3 ke hunting di Lembang produk. Maha produk. Tong hilap subscribe, komen dan share produk. Konsentrasi goyang. Hewan. Nah, wow produk. Subscribe, komen dan share produk pelatih hijrah. Nah, produk Andromeda. Tah ya di dia tah. Andromeda Fata jeung Little Boss. Dewi Permata. Ya, Dewi Permata. Dewi Lindo. Kumaha produk. Aya TCI tah produk. Carong bawah. Ayo Little Boss. Ayo Patan Dewi Permata. Andromeda. Nah, ini dia. Detik-detik Andromeda mau TO produk di tahu susu Lembang. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan saya pelatih hijrah. Ya. No safety, no basuri produk. Ya, sehat selalu. Jaga kesehatan. Ngoyot beritong lompatan. Nah, safety. Perlu safety. Ya. Ini detik-detik Andromeda akan TO. Nyala kieu. Masih nunggu para penumpangnya. Tadi udah ngoyot Kid Panda sama Blackpink di Sariater Subang ya. Sekarang ketemu ini Andromeda di Lembang. Oh tuh Lembang tuh ya. Ini dia. Ada macet ya produk. Macet. Andromeda. Bus from Bensel. Blackpink Sport. Nah, lihat yang oyotnya. Udah nunggu. Ya. Tapi pintunya masih kebuka. Oke. Detik-detik kan TO, mudah-mudahan dinyalain corong 12-nya produk. Ya. Kita tunggu kejutannya dari Andromeda. Ya. Ini dia TO. Bebas. Andromeda ya. Alhamdulillah dinyalakan produk. No safety, no basurinya produk. Jaga keselamatan ngoyotna. Sehat selalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Produk. Kumaha produk?